Sambah babarih balamaik, kato bagiak batujuan, ka banda bambak pangka kato batujuan. Iyo, apo lalu? Apolah sambah nan basambah? Adokoh nan jauah satantang dek nan ka tangah, adokoh nan jauah nan ka ditunggu, nan dakek ka badanti? Sampai, kiro sampai ka, Mak? Ah, lah sampai nah, Mak. Ah, sakiro sampai, Mak. Sapanjang kato Mamak tadi, di Mak sapanjang kato, danga sapanjang bunyi, alah bunyi danga. Adokoh jauah ka batunggu, dakek ka dinanti, kan baitu? Bana, Mak. Katonyo kini, dek kami namo kini, ko namo silang namo pangka, kajo namo pokok. Dari rumah lah andak ka alaman, lah tibo kito di alaman. Tantu dek kami ado tujuan jo mukasuik. Tapi sungguah pun baitu, agak tagamang kami tantang itu. Iyo basilau lah dah, Mak. Kami ndak tahu jauah ka batunggu, dakek nanti. Kalau juo datang surang pulo lah kito, bisa kito nanti nyo pakai. Ah, lah sampai tu, Mak? Sampai. Ah, sapanjang kato Mamak tadi, iyolah kato sabananyo, patuik tak ado ka pampang, bana tak ado ka bongkai. Tapi samantang baitu, Mak. Tabang langgang baputua, rajo bajalan bajalan, manunggu Mamak sakutiko, kami bawa kato mufakat, Mak. Iyo, tunggu. Ah, saba, Mak. Dek jauah lamo ka tibo, Mak, dek tinggi lamo ka areh, talambek mambaliakan salambah kapado Mamak. Bari maaf tu, Mak, ah. Ah, biaso. Kami di pihak nan di paujuang nampaknyo, Mak, kalau lah bulek di pangka, manumpang di dalam itu kami tu, Mak. Lah sampai tu, Mak? Ah, lah sampai dah, Mak. Ah, sakiro sampai, Mak. Sapanjang kato Mamak tadi, iyolah siang dek kami matahari, bara tarang nan babulan. Batonyo kini, dek kami silang namo pangka, kajo pokok, sapanjang silau Mamak tadi, dek kami ka jaweknyo. Biduak di dayuang mantang ombak, Mak, lai takambang mantang angin, adaik di tangah nanti ka sambah. Mako dimintak kapado Mamak, nan ujuang namo kini ko nak mintak rantak nan saragam ko, lenggang nan sayun, alah ko bisa kami palalu kapado iduik pado agamo tu. Itu lah dibilang Mamak kapado Mamak tu. Ah, sampai, Mak. Sampai. Palalu se, Mak. Di palalu, Mak. Ah, rondo. Oh. Imbauan kapado urang mudo namo kini ko, satantang adat nan di bawah payuang. Urang mudo nan capek kaki ringan tangan ko nan diimbau datang disuruah pai. Dari kami pintak jo pinto kami niniak mamak namo kini ko satantang adat bawah payuang ko, iyo basambahan urang sumando nan banyak, bantuak lah kami liek ko bunyi nan alun danga, iyo bunyi nan ka dek mando ko. Memang anu juang, ribuan kapado Mak Nujuang namo kini ko kandak bari pintak di palakuan, satantang adat nan tangah. Tantu ado tujuan mukasuik. Kami nak managak urang sumando, manyatakan adat di bawah payuang, ko urang sumando kami nan ka tagak banamo Imal, bagala Rajo Bunsu. Itu nan kabanaran kami kapado Mak tu. Ah, sampai, Mak? Sampai. Palalu, Mak. Dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah, Mak. Sambah, Mak. Tuh. Sungguah ni Mamak ujuang jo pangka, bako ko sumandan anak baranak ipa babesan, itulah urang nan ambo sambah. Alah nan ambo sambahan indak barupo sambah, barupo kato-kato sajo. Nan laspak kutoto sajo. Anak buayo di terebo manitih batang kalampaian jatuah tasambat masuak guo. Lah sapakat kami sagalo urang sabando sambah ko iyo ambo manyampaikan adat jo pusako. Singkarak siliang baka curami koto paliang kato dimulai di pangka adat pusako nak jan ilang. Masaklah padi katitiran makanan anak balam jambe, di sikuju pandan banyak, kelok jalan urang katiko. Ambo manyambah angkek tangan sarato suaro nan babunyi tujuan kapado ni mamak sarato jo urang limo suko. Kalikih di kayu kalek tumbuah di tapi gosong, jatuah tasambat masuak guo. Warih nak samo kito jawek, pusako nak samo kito tolong, baitulah adat di nan tuo. Di tantang baliau nan maningga ko, lah panjang umuanyo, lah singkek langkahnyo, lah dulu pado kito, lah pulang ka rahmatullah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka bukik mancari aka, ka pulang jalan tak tantu, malaikat datang rono batuka, nyawo ka pulang nan sato. Indak buliah sakandak padi sakambalah darang ka parahu. Namun ka padi, padi juo, batang panjang nan ka karek. Indak buliah sakandak ati, kandak Allah nan ka balaku, namun ka mati, mati juo, ka mano pun kito ka barubek. Ladang sudah bantuak rampaian padi sarato jo bandanyo. Ladang sudah bilang sampai mati sarato jo ajanyo. Batonyo kini lah baradat pulo, pusako ko pulo, caniago ampek buah paruik. Adat tabagi duo. Partamo adat sabana adat. Adat sabana adat adalah tujuan kapado nan maningga ko adalah ampek parkaro. Partamo, dimandian, dikafani, disolatkan, dikubuan. Fardu kifayah hukumnyo kapado kito basamo. Adat istiadat Adolah tujuan kapado ni mamak dalam suku Caniago sarato jo namo suku. Adolah anam parkaro. Partamo, paluak, sanda, mandi kapalo, kalang kaki, talakin, tulang i sarato jo urang limo suku. Kabau gadang pandai lego, makan bulang ka timunggu, adat nak pulang ka nan punyo, kato nak pulang ka nan tahu. Anak gajah dalam rimbo, duduak marengge ateh batu, makan bulang samak, ari nan sadang sanjo rayo. Adat ko lah nyo sambahan dek urang sumando, tarimolah dek ni mamak ujuang jo pangka, sarato jo namo suku, nak sanang lo ati kami urang sumando. Pulang sambah, Mak. Urang sumando. Dan sambah kapado urang sumando, namo kini ko sapanjang pasambahan urang sumando, lah kami mak sapanjang kato danga sapanjang bunyi. Tapi sungguah pun baitu, mah urang sumando, dek kami duduak baujuang bapangka, duduak baiyo bamolah, kami bawo kato baiyo tagak mananti urang sumando. Niniak Mak, Niniak Ujuang. Buah pasambahan kami kapado Niniak Mak, namo kini ko sapanjang pasambahan urang sumando kami tadi. Lah dimak sapanjang kato, danga sapanjang bunyi, tapi sungguah pun baitu, di bunyi dan di danga. Alah ko sacukuik sarangkuah, sarimbun sarapai. Alah ko nan bagarih nan nyapai, alah ko nan buku nyo kareh. Itu nan imbau kami kapado Niniak Mak. Lah sampai tu, Mak? Sampai. Sapanjang pasambahan urang sumando tadi, alah kami mak, alah kami danga, Mak. Ndak ado kurang, ndak ado ditukuik. Santiang ndak ado satu bilang. Lah licin bak lantai kamin, Mak, lah talunyah bak pambajak, Mak. Lah manuruik alua nan tapakai, lah sampai kiro tu, Mak. Lah sampai, Mak. Sapanjang panitahan Mamak tadi, dek kami latihan namo sidang nan baka karajo pokok ko. Kok iyo ndak ado kurang ka ditukuik, santiang ka dibilai, Mak, sapanjang pasambahan urang sumando tadi, sanang ati kami, sajuak pikiran. Batonyo kini, Mak, caro manuruik nan biaso, anak urang di banda buek, anak urang di tapuang sapuluah, di bawah anak lubuak kilangan. Adat kato biaso bajawek, Mak, gayuang biaso basambuik, sambah tantu ka dipinangan. Jadi, nak kami tagak pulo ni, Mak, kalau jak sambah sumando itu bana kami, Mak. Palalu, Mak. Palalu. Apo dek? Panampak ko kurang batukuik, santiang bilai namo kini ko mah. Nan baralek ko dalam pangulu. Manjawab sambah urang tuo tantu nan ka, ni mamak nan ka manjawab sambah namo ko pandito urang basako. Tapi sungguah pun baitu, kami di pihak nan di pangka namo kini ko kurang batukuik, santiang bilai pulang urang ka pandai ko. Sandiang situ lah. Kalau kato di rindang alam dalam daerah Paulimo, kato dimulai dari salam ka untuak kito nan basamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sungguah niniak mamak ujuang jo pangka nan ambo sambah rapek sagalo niniak mamak. Bako pasumandan anak baranak ipa pamisan cukuik jo urang nan suku itu, urang nan disambah. Hal nan ambo sambah indak barupo sambah nan barupo kato-kato sajo. Nan tarupo manjadi adat buatan ka dipakai, janji ditapati nan tumbuah sarupo iko. Tabanglah buruang gerak keman, tabang mambuang ka udaro. Lah takambang payuang di halaman, lah tadiri adat di limbago. Bungo limbayuang tangah laman, tapak takumbang putih kaki. Lah takambang payuang di halaman, tandonyo adat ka badiri. Duduak pangulu jo limbago, tabuang mandat basipai perak, lah tasusun adat di limbago, itu luluah barubah tidak. Ditabang buluah ka sasak, ka sasak rumah nan gadang. Lah disuruah ambo tagak niniak mamak sarato jo lah siap bak baju panampuang miang. Manaruihlah bah kayu ruwek, taimpuak kabun bungo, ureknyo sampai ka papujian. Sapantun duek-duek tabik padi dulu mangko bungo, antah ka lapuak sajo duek. Simuncak pai ka ladang, ka rimbo minjia lariang, tarambau ka dalam samak, pasuak lapau kaduonyo. adat basandi sarak, sarak basandi ka sabulah, sajinjiang duyuang sirat baau di tapi tabiang sanda basanda kaduonyo. Kain palakat balakak-lakak tanunan Japang dari Tokyo. Asa pangkek kami jo niniak mamak ka manjawek tambah sumando. Kabau nan gadang pado lago makan barulang ateh munggu. Adat koi lah pulang ka nan punyo, kato lah pulang ka nan tahu. Anak gajah dalam rimbo, duduak marengge ateh batu makan barulang samak. Di tantang pasambahan sumando tadi, lah kami imak, lah kami danga. Alah tasabuik di namonyo, lah taimbau di gala, lah data bak lantai papan, lah diikin bak dinding jamin. Lah kami tarimo jo niniak mamak suku, urang limo suku. Pulang sambah, Mak. Mando, dalimo dalam parak barampiang ruku-ruku, ambiak bangulai lo asuah-asuah, lalu rantiang patahan. Sambah ko dari timua, niniak mamak. Urang sumando pulang, suku manuruik caro biaso. Sambah sajo pulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dek lamo lupo ko, dek banyak ragu, satantang adaik nan ka ambo imbau ko, babunyi niniak mamak tadi ko adaiknyo.